South Garo Hills a·jani Dalu Panchingreo A·chik pante saksako bolchi tekkape bilsi 9 mangna donenga. South Garo Hills a·jani Daluoni kilometer 12mang chel·ao donggipa Panchingre songo Grenal Marakko bilsi 9na bolchi tekkape donaniko knae song damsani mande sakgni re·ange sing·sandianiko dake video ka·e social media-rango viral ong·aniko video-rango niksona gita man·enga. Ia mandeni gimin adita sing·sandianiko dakatengon re·ange nigipaoni saksa mande indake kobolna uiataha. Grenal Marak bilsi 9na skang gipin noko donge nokni nokgipa una matchu manggni on·atachim. Uko Grenal Marakni ma·gipa pagipa pale cha·ani giminsa Grenal Marak buringrangchi turoroe pagila dake dongani gimin uko tanaona rimangoba Grenal Marakko nokchakjaha. Uko songo noko dona gitaba songni nokni manderangko den·a kenani giminsa uko maharini gita aro songni gita bilsi 9rangna ong·pile da·alona kingking donkuengachim. Indake ong·engon ia video-ko niksoe Constitutional Right Forum-ni President Grenade Marak bilsi 9na tekkape donako man·enggipa Grenal Marakko jokatchina gita dingtang dingtang SP-rangna uiataniko dakatengon Grenal Marakko bolchi tekkape dongiparangni kosako FIR ka·china aganahani gimin FIR-ko ka·aha. Indake mejal salni bako Grenal Marakko jokatna gita Dimapara Police dolni gita jokatna re·angaha. Grenal Marakko jokatna gita re·angmitingo ua songni manderang kate dongsotokaha ineba kobolna uiataha. Constitutional Right Forum-ni President Grenade Marakni agan talatanirangko adita knae ra·angna. Ia General minga mo, General M Marak minggipa, jen bilsi 9na biko niken bolo tekchape donara, uara bide chingmitingode mamatang manitangni noko roana. Oe. Ia, mamatang manitangni noko roenga, jamano mamatang manitang ara dina matchu manggni on·atana romo. Matchu manggni on·atenga, jamano nokchi abigipa songchi re·angenga, abigipa gumigipa ua matchukora manggnikon pala ananamo. Mangsako paloba binara tangka gongsaba on·pajanamo, sada dirina natin khorosnaba mo. Demingna ua mangsakgipako paloba unaba mamungkon on·pajana gongsaba. Ina, jamande maibani mondolini tangkako cha·wana 50. Biara an·tangara tangka dongjenna. Jamande mondolini ma man·a biaba ku·chaka an·tangni cha·wako. Utakimingna anga chotgen, ia tangka 50ko anga ruan wateba, kokcheng wateba, anga jedakeba chotgen inna bira ku·chakachimna. Ina mondolini manderangba kema ka·amo biko. Iba bisong majang maharini gita bikora ja·kring teke nike dona naromo. Maina biaba uno ada chingkal miting ong·ani gimin bilsi 9 ong·aha jokona biko nike teke donara. Oe. Jamande bilsi 9 teke donani ino bia ua tension ong·engen biaba mo, tension pagilarang dake mebra kenang ong·engen. Oe. Nide, jamanode adatang dal·batgipari biko teke dona on·jachimnako nike. Inora adatanggipakoba tekchape dona amai amana bisongara unasa adatanggipade. Unonin da·ona kingking songona re·bajajokna, bini adagipade. Oe. Ada dal·gipade. Emina da·ode nokma bolbonga boldokrang niken mung emingna bisong daka, nikesa songni nokni manderangba darangba ukora bini nike dake ong·ba. Gisik chanchioba ka·sachakomangba mamungko dakchakna chol ong·jajok, emina songni manderangoniko kobor man·ani gita nike ong·enga. Emina uko mijalo anga SP-rangna, gimik SP-na anga circulate ka·ata, Ampati, ia, Resu, Baghmara, Tura gimiknan mo circulate ka·atani jamano. Angko FIR ka·na agana, bisong FIR ka·atani aganani jamano anga jaman ka·na nimina agana, tasim anga jamanode anga uchi chingni manderang dongamo, chingni colleague-rang donga, Ruda GSU-ni. Bisongnoba agana chok, bisongba somai man·jok re·anggen nimina. Indiba mijalni gisepo Dimapara IC-ni IC re·angemingna, Briseng R Marak bia re·angemingna, jokataha biko, rime ra·baha, bol gnang, mai gnang niken, songni manderangde katsoachimna, IC-na aganata gitade, emna da·alo bisong maibachi pickup ge·gni re·ange maharirangba. Oh, thanaona? Thanaona dal·e. Oh, Dimapara thanaona mo? Bisong Dimapara thanaona ange, indiba maibachi bisong Baghmarachi re·angaha jokona mandeko uchi re·angenkon. Emna mandede, mijalode IC aganatenga, Dimapara IC aganatenga, dede, maiba jokna ia pagla ong·angaharomo, mane bilsi 9-na nike mandeko torture ka·e donaha jokna. Ino bide mijalode garioni bide ra·ongkatnaba man·jajok, garioni ong·onaba gong·jajok, chiko dangtapna man·jajok mandeko mijalde. Oe. Ina grede uan angni kna gitade ia kosan ade talataimo. Ini gimin angni da·ode maiken ua bisongo justice-ko nanga chingnade. Mo, ua mande sa jokna matburong, jenake bilsi 9-na kingking biko torture ka·e biko naken punishment donani gimin bisong police department-ni gita action ra·na nanga. Yes, sir. Nang·kode mai mingaming bimingde? Angkoma. Oe. Grenal minga. Grenal. Oe. Sangmama Marak? Marak. Marak. M Marak. Oe, M Marak, oe. Oh. Baji mo? Baji, baji mo, oe. B Marak. B Marak ka baji. Aba majin ba. Indake mingna maina dosiko dakani gimin nang·ko indake donaimo? Dosi dongja. Oe. Dari hati ini ada. Bata bilsirang ong·jok? Oe, nang·ko indake dake dona. Bata bilsirangni gita ong·genoksa. Ru·utjokma? Kal·ang. Manderangde agana bilsi 9-rang gapangjok ine mingna. Indakerang ong·a? Gapenokon. Oe. Gapenaba donga. Bilsi 9-rangde ong·kujaenga. Ia songko mai mingaming ari gualtaijok? Panchinggri minga. Oh, Panchinggri. Oh. Ikora songgimik meeting ka·e indake donama? Oe, songgimik tekana gita teke, oe. Ballpen teke ong·a, mariken teke ong·a. Onade ma·sijajok? Oe, keti gitaksa tekana one. Maike agadinja. Mana manderangko den·a am·a, maming daka dongama dongja? Dongja? Dongja, den·ja. Dakode mai dosini gimin bisonga indake teke donaia? Maiba pagla daka are, mugum dakare. Oh, pagla dakani mingna? Indake mingna chingade mijalo ia nang·ni gimin knaiha nina ibaro. Oh. Indake mingna chingkoba na·aba ka·o nangjakonba. Ka·o nangja. Pagla dakani mingna teke donamo? Oe, na ba pagla dong. Pagla ong·ja. Paglako re dake cha. Ko. Ong·enla. Name janggi tangna gita man·gen ma? Baitaba bilsini dona oe, tangani agre mai chol donga. Acha, iako dike on·tisa naka srangini. Iko, iko, iko nina, iko ha. Ja·ako. Oe, ja·ako nina ha. Ya, ya, ya. Badike dake teka. Bolo teka ro. Oh. Dike hamo. Na da·ode chingni agana gimikkon ma·de ma·siamo, pagla ong·japamo, ma ong·a? Ma ong·ja. Oh. Ong·ja, nama, nama. Acha, chingaba songni manderangmung golpoenina. Bisong maiko agana mo. Dari mamung nang·ni gisiko maibarang dongjokkonba? Da·oma? Oi. Pagla dake tension gisiko. Pagla ja da·de. Na baita bilsi ong·jok atchiaoni? Baita bilsirangni gita 40-rangni, akai 40 ong·ja. 40 ong·ja. Mok nokma ong·ja. Oi, na·de gualde, oi. Inon sal sal dongani gimin gualde gualpaigenok. Oi, gualpaigenok. Na·de salkoba ma·de ma·sijawa. Atchiako dan. Dike ming da·o nang·ko watoba na·de rama i·nade man·jawakonde. Dike man·jawa, chadengna man·jani gimin. Bilsi 9-rang ong·ode man·jawa. Ma man·gen? Da·ode. Adita bilsirangni ja·mano baja anti ba salakana ong·ode. Ramen amunaba amunale man·gen mo. Oe, ma ka·sinsin ranta kai. Deba rang·sante da·o nang·ko iko watode ramena man·jawa. Oe. Ia bera gimkuja ia. Palanga. Mamung ong·jaba? Ede mamung ong·jaba. Acha, da·o chinga nang·na ia biskuitrangko ra·baa, indakemina ia chi ra·baa, ia nongani to, iarangko nang·na ra·baa. Ini na·songni khorossade. Oe. Mamung ong·jaba. Iade khoros chingni, deba nang·na mingin ra·bajokro. Oh. Na namaigen Nokgipa bi·imo donga. Oe. Na nama. Chinga nang·naba bi·ede bi·chakenga. Nokgipa bi·e donga. Mo. Oh, de. Nokgipa ka·donge, Nokgipa bi·e dongbo. Ade a·sel ong·oba, na·a da·o je a·gilsako je dake donggenchim ong·oba. Nang·ni sian arsachina, dongdata.